بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi dders wis 30 من دروس شرح متن ابن عاشر رحمه الله. Newweḍ-d إلى كتاب الزكاة. Mi nfuk taẓallit, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, من الجميع. Tura ikcem di kitab d ajdid, اللي هو كتاب الصلاة. وحتى في الترتيب، يعني في الترتيب المنطقي المنهجي، ifuk s terqiɛ ṣṣalat, كذلك الصلاة المسبوق، nehder-d fell-as. لأنه حتى من الناحية المنهجية هذا ترتيب منهجي. Mi ɣ-d-ifka akk leḥkam n tẓallit, mbeɛd yerna-yaɣ-d f أحكام المسبوق. Ass-a مع كتاب الزكاة. Zzakat, ay atmaten, ma akken teḥṣam, d rrukn wis tlata من أركان الإسلام. Di ḥadit Ibn Ɛumar, رضي الله عنهما, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. على خمس. Yebna lislam f xemsa terkizin. Tamezwarut, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Tis snat, إقام الصلاة, taẓallit. Tis tlata, وإيتاء الزكاة. Tagi, tis tlata, d zzakat, d leɛcur. Tagi d rrukn wis tlata, d tarkizt tis tlata n lislam, am akken teḥṣam. U Ṛebbi ifreḍ-d zzakat deg useggas wis sin من الهجرة. فرضت الزكاة في السنة الثانية من الهجرة النبوية. والترتيب-agi أيضا مقصود، التدرج في تشريع الأحكام. Ur d-nzilent ara akk leḥkam ccerɛiyya f yiwet n tikkelt, f yiwen ubrid. Kulci étape par étape, درجة بدرجة، درجة بدرجة. Atan zzakat almi d aseggas wis sin, yeɛni من الهجرة النبوية. Yeɛni mačči kan mi d-yenzel kan Ṛebbi Leqran, dɣa yenzel-d zzakat. Xaṭi, بالتدرج، بالتدرج. وزكاة الفطر فرضت قبل زكاة الركن. Lfeḍra, zakat lfiṭr, di lɛid tamecṭuḥt, tagi tettwafreḍ f yinselmen qbel zzakat-agi n rrukn, f ad nmeslay ass-agi, neɣ ad nebdu ameslay fell-as, ma irḍa Ṛebbi سبحانه عز وجل. Daɣ tella مسألة أخرى مهمة، أن zzakat tusa-d di Leqran Lkarim, yebder-itt-id Ṛebbi 30 مرة di Leqran Lkarim. U yebder-itt-id مقترنة بالصلاة في 27 موضعا. Yeɛni, bac ad nẓer belli d tiyessetmatin, zzakat d weltma-s n ṣṣalat, akken i ddukulent, bac ad ɣ-d-ifgen Ṛebbi lqima n leɛcur, lqima n zzakat, yebder-itt-id 30 مرة. Di Leqran, yebder-itt-id 27 n tikwal, neɣ iberdan, مقترنة بالصلاة، كقوله تعالى مثلا في سورة البقرة في الآية 110: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Yeɛni akka, yumer-aɣ-d Ṛebbi إقامة الصلاة, yumer-aɣ-d Ṛebbi s إيتاء الزكاة. Akkenni, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. سورة البقرة، الآية 110. U Ṛebbi سبحانه عز وجل ibder-itt-id aṭas, am akka d-nenna acḥal iberdan, bac ad ɣ-d-ibeggen lqima-ines. Ṭewwleɣ ara fell-awen, xaṭer lukan ad nefteḥ lbab-agi, yeɛni يستغرق الوقت كاملا، يعني وقت بين المغرب والعشاء، لذلك نكتفي ببعض الإشارات. Ṛebbi daɣ yenna-d مثلا في سورة المعارج، في الآيتين 24، 25. Yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Yebder-it-id Ṛebbi سبحانه, d-iqqar حق معلوم. Meɛna tagi mačči d ṣṣadaqa-nni lɛamma, neɣ ṣṣadaqa lmuṭlaqa. Bnadem ad iṣeddeq acu yebɣa, acu yenwa. Walakin zakat rrukn la, dagi tesɛa ccuruṭ, سنذكرها الآن وبعد حين, u daɣ tesɛa lmiqdar acḥal yefk bnadem. Mačči ad yefk ayen i yebɣa, ad yessufeɣ ayen i yebɣa. Tinna d ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa, ṣṣedqa akken tebɣiḍ. Ayen tebɣiḍ, melmi tebɣiḍ. Walakin leɛcur neɣ zzakat xaṭi. Zzakat tesɛa ccuruṭ u tesɛa acḥal. Matalan, yiwen ma yella yesɛa 400 melyun santim, yezzi-d fell-asent useggas, yekseb-itent, lmilk ttam, و إلى آخر الشروط التي سنذكرها بعد حين. Mbeɛd yezzi-d fell-asent useggas, nniṣab yewweḍ akter n nniṣab, u yezzi-d fell-asent useggas, ilaq ad yessufeɣ 400 melyun. Acḥal yessufeɣ? ربع العشر، 2,5%, 2,5% n 400 millions centimes, acḥal? 10 millions. 10 mlayen. Xaṭer lukan 100 melyun ad yessufeɣ 2,5%, meɛna 25 000 dinars, 2 imelyunen d nnefṣ. Lukan 200 melyun ad yessufeɣ 50 000 dinars, 50 000 dinar, yeɛni 5 mlayen santim. Madam 400 melyun, ṣafi, 4 millions de dinars fois 2,5 divisé par 100, ad tessufɣeḍ 100 000 dinars, yeɛni tessufɣeḍ 100 000 dinar اللي هي 10 mlayen. Tagi ilaq ad tt-yessufeɣ. Lukan ur yessufuɣ ara lmebleɣ-agi, yesɛa lmuckil. Ur izekka ara. Ur izekka ara. Ilaq ad yessufeɣ lmiqdar. Llant ttafaṣil سيأتي بيانها لاحقا إن شاء الله. Walakin i ɣ-ihem tura bac ad nefhem, mi ɣ-d-yenna Ṛebbi في سورة المعارج، الآية 24، 25: والذين في أموالهم حق معلوم. معلوم. Mbeɛd yenna-d للسائل والمحروم. Mbeɛd, daɣ مسألة أخرى, yebder-d Ṛebbi subḥanahu أصناف المستفيدين من الزكاة. أصناف. Imi d-yenna: إنما الصدقات للفقراء, wagi ṣṣenf amezwaru, والمساكين, ṣṣenf wis sin, والعاملين عليها, ṣṣenf wis tlata. كل ذلك سيأتي بيانه لاحقا. Walakin laḥiḍu, Ṛebbi dagi ur d-yenni ara zzakat, ur d-yenni ara إنما الزكوات, yenna-d إنما الصدقات. Yebder-d kalimat ṣṣadaqa. U di Lquran, daɣ di surat Ttawba, matalan, الآية 104: خذ من أموالهم. Ur d-yenni ara زكاة, صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Ṣafi, tikwal Ṛebbi isemma-yas zzakat, tikwal isemma-yas ṣṣadaqa. D ṣṣadaqa i d zzakat, kif kif. Di lmeɛna i yellan di Lquran Lkarim. Illa daɣ, معليش, ad أستشهد بكلام لواحد من أقطاب الفقه، اللي هو الإمام الماوردي، صاحب الأحكام السلطانية، في الباب رقم 11، في chapitre, باب رقم 11. Acu d-yenna? Yenna-d: الزكاة صدقة والصدقة زكاة. Yenna-d: اختلف الاسم واتفق المسمى. Yeɛni ɣas mxalafen yismawen, la terminologie, les termes mxalafen, dagi zzakat, dagi ṣṣadaqa, walakin lmeɛna d yiwen. Awal-agi d-nniɣ, yenna-t-id الإمام الماوردي في كتابه الأحكام السلطانية، الكتاب، الباب رقم 11. إذن dagi Ṛebbi subḥanahu di surat Ttawba: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Di surat Lmaɛarij: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Di surat Lbaqara: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tura ma d-tiniḍ kalimat zzakat, awal-agi zzakat, acu lmeɛna-is? Yesɛa lmeɛna النمو. زكى يزكو، نما ينمو, yettnerni, yettnerni. Yesɛa lmeɛna n zziyada, yesɛa meɛna n nnama, yesɛa meɛna n tezdeg, ṭahara, tezdeg. Mi ara s-tiniḍ flan izekka malu, izizdig rrezq-is. Da, akka qqaren medden, akin leflani, wellah ara yettɛeccir, yettzekki, izizdig rrezq-is. Walḥemdulillah, nu kalimat tezdeg tesɛa lmeɛna d ameqqran, lmeɛna-is amdan ad yefreḥ ma yella rrezq-is zeddig. Imi ur izekki ara, muckila. Ça veut dire ur zeddig ara, mazal-it yumes, mazal-it llan deg-s lḥuquq n wiyaḍ, axaṭer d-iqqar Rebbi subḥanu, yefka-yak-d lxir, mi yessuter-d yerna cwiṭ. Tura ki d-nenna lmital, ma yefka-yak 400 melyun santim, yezzi-d fell-asent useggas, sexdem-itent braḥtek. Mbeɛd ak-yini efk-iyi-d kan 2,5%, cwiya kan. Rebbi yefka-d aṭas, yessuter-d cwiya n leɛcur. Ur d-yenni ara 50%. Axaṭer ma 50%, ça veut dire 200 melyun ad ruḥent. Cwiṭ kan. Yefka-ak-d 100 melyun. Aseggas complet, sexdem-it akken tebɣiḍ. Mi d-izzi useggas aggur-ik, kul yiwen d aggur-is melmi, wa di Ceɛban, wa di Remḍan, wa di Cewwal, wa di Dulqiɛda, wa di Lḥiǧǧa, wa Muḥerrem. Kul yiwen yesɛa aggur-is. Rebbi subḥanu yeḍmen lerẓaq tteffɣen s igellilen, s imeɣban, wigad akk i yeḥwaǧen aseggas. Wa in kan llan yemdanen zekkin kan di tɛacurt. Taɛacurt, leɛcur, dɣa cudden takin tagi, dɣa nehder fell-asen mbeɛd, incallah. Walakin di lḥaqiqa, mkul yiwen mi t-id-yerẓeq Rebbi. Yiwen d yiwen irẓeq-it-id Rebbi di Ceɛban. Ṣafi, aggur-ik di Ceɛban. Yefka-k-d Rebbi amelyar. Cfu-yas. Aggur-ik di Ceɛban. Si Lḥaǧ matalan irẓeq-it-id Rebbi di Remḍan. Remḍan. Kul yiwen melmi. Di Cewwal, di Lqeɛda, kul yiwen melmi. Meɛna yakk lumma, yakk inselmen, kul yiwen melmi t-id-yewweḍ rrezq-is, melmi d-izzi useggas-is, netta, acur lhijriya, lqamariya, mačči lmiladiya, janvier, février, mars, wagi d ccɣel wayeḍ ad nehder fell-as. Ccur lqamariya, lhijriya, meɛntaha aseggas yennekmal, lerẓaq ad tteffɣen ar ugad-nni i t-istahlen. Hi lukan yakk lɣaci ad zekkin kan di yiwen n waggur, amek? Ṣafi, lechur wiyaḍ, 11 n ccher wiyaḍ, walakin daɣ tagi d lḥikma nniḍen n Rebbi subḥanu ɛazza wa jall. Lidalik, ay atmaten, acu bɣiɣ ad d-iniɣ s temsalt-agi? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamsalt n zzakat, ṣṣadaqa, neɣ zzakat, من معانيها معنى النماء والزيادة. معنى البركة. Lbaraka. Tewwet lbaraka, wi jerrben medden, wigad yettɛecciren. Simi ttɛecciren, simi Rebbi yettak-asen lbaraka di lerẓaq-nsen. Yesɛa meɛna n tezdeg, ṭahara. Xaṭer tura ttajer, matalan, mačči kan ttajer, axeddam d ttajer. Ha nezwir deg ixeddamen. Win yettaɣen la paie, ilaq ratib cahri, yettaɣ matalan 4 imelyan i waggur. I waggur. Ṣafi, ma yella 4 imelyan, ad d-nini mkul ssmana s umelyun. I ma yella netta ur ixeddem ara 8 swayeɛ-nni-ines? Xaṭer tikwal nettruḥu kan gal tuǧǧar, tuǧǧar. Yakk akken ma nella teɛna-yaɣ temsalt. Yakk akken ma nella teɛna-yaɣ temsalt. Ṣafi, ma la ixeddem 8 swayeɛ, netta ixeddem kan 4. Ma yexdem 4. 4 swayeɛ, ça veut dire nnefṣ n wass ur t-yexdim ara. Lmeɛna-is ma ixeddem akken daymen deg waggur, lmeɛna-is ixdem kan 15 n yum. Lmeɛna-is 2 imelyunen d lḥeqq-is, 2 imelyunen mačči d lḥeqq-is. Wagi atan déjà nekkes-as i win ixeddem kan ssaɛa, i win iwet-itt akk s maladie, ad ipointi kan, ad iɛelleq lfista-is daxel, ad iruḥ ger atan yella, anda yeffeɣ yesɛa lijtimaɛ, tedduḍ. A weldi, Rebbi yeẓra kullec, wala ɣ-iṣṣer Rebbi kan. C'est pour ça belli qad d aɣbel-nneɣ yakk wagi, d aɣbel-nneɣ yakk. Ayɣer? Ur s-neqqar kan ttajer, ula d ttajer yerra ṣṣerf, bac ad s-yerr 40 duru, yerra-yas kan 20 duru. I 20 duru-nni amek tekcem-d? Tura ma yesmeḥ-as dayen, ila smeḥ. I ma yella ur s-yesmeḥ, yeɣleḍ, yekcem-d leɣlaḍ. Di kulci, di ttijarat, di ccarikat, di lxedma, ila axirih. Wigad yesɛan ddheb d lfeṭṭa, wigad yesɛan lmal, izgaren, wa yesɛa ixerfiyen, wa yesɛa ileɣman, wa yesɛa zzit, wa yesɛa nneɛma, wa yesɛa, wigi yakk d ccɣel, wigi yakk ilaq ad izdigen yakk. Wa Ṛebbi, lḥemdulillah, imi ccṛeɛ-nneɣ yebɣa-yaɣ tezdeg. Yebɣa-yaɣ lbaraka ad d-tekcem s ixxamen-nneɣ, lerzaq-nneɣ, tusa-d zzakat. Ccuruṭ-ines, ɛla kulli ḥal, ccuruṭ lmal alladi tajibu fi zzakat. Ccuruṭ n zzakat ilaq ad ineslem, ilaq ad, bla ma kecmeɣ akk i ttafaṣil. Illa daɣ ccuruṭ lmal alladi tajibu fihi zzakat. طبعا سنعود إلى هذه التفاصيل عرضا أثناء شرحنا لهذه الأبيات. Ilaq ad yili lmilk ttam. Ilaq ad yili win ikseb cci-nni ines, ikseb-it. Hata. Ama d ttjara-nni ines, ama d adrim-nni ines, ama d lmal, ama d izgaren, ama ila axirih. U daɣ ilaq ad yili lmal-nni qabil linnama, d lmal yettnernin. Hata. U ilaq ad yili, yeɛni, izad fi liḥtiyajat-ines, ilaq ad yili izad fell-as useggas. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ llant ccuruṭ. Ccuruṭ, meɛnetha Ṛebbi subḥanu a ɣ-d-yefk lerzaq, yerna alamma llant ccuruṭ-nni ara nzekki. Yiwen ma yella, matalan, yesɛa qis 83 gram n ddheb. Matalan, yesɛa qis n 50 melyun kan. Ma yella neḥseb-it, ur ittezki ara. Ɣas izid fell-as useggas, ur ittezki ara. Xaṭer ur yewwiḍ ara nniṣab. Ilaq ad yaweḍ nniṣab. Akka, ad bdunt ccruḥ, ncallah, lmufaṣṣala, beɛda ḥin. Ḥaǧa nniḍen, balak nxettem yis lmuqeddima-agi, ad d-iniɣ belli zzakat hiya ɛibadatun maliyatun, ijtimaɛiyatun, iqtiṣadiyatun, aṭas n lfaydat i tesɛa. Acu lmeɛna-is ɛibada maliya? Yeɛni tcudd ɣer lmal, s adrim, lwiɛa, wiɛa zzakat. Ma yella lwiɛa-nni yexḍeɛ li zzakat. Lidalik, ilaq ad nzekki zzakat lqaṣir, imi yiwen yemmut, yeǧǧa-d idrimen imeqqranen i lwarata-ines, walakin yiwen si lwarata yesɛa ɛamayen di leɛmer-is, d agrud, ad izekki. Mačči d aqcic ara izekkin. القائم على الشؤون المالية للقاصر هو المكلف بإخراج الزكاة. D ɛemmi-s, neɣ d gma-s ameqqran, neɣ d jeddi-s, neɣ d xali-s, neɣ d lwaṣi. Rubbama win qbel ad yemmet, iweṣṣa, yesɛa igerdan meẓẓiyit, ad s-yini nekkini, mi ara mmteɣ d keččini d lwaṣi. Ṣafi, tesɛiḍ lmes'uliya. Ad teẓreḍ acu yellan, yeǧǧa-d 4 imelyaren, yezzi-d kan fell-as useggas, ssufeɣ zzakat, ssufeɣ leɛcur. Amecṭuḥ-nni ur yessin ara, agrud-nni ur yessin ara, yesɛa ɛamayen, 3 snin. Neɣ balak ad yili meqqer, walakin meḥjur ɛalayh, imma matalan meǧnun, meǧnun, rufiɛ ɛanhu lqalam, ɛanhu lqalam. Netta ur yettwalas ara. Walakin cci-nni-ines xaṭi. Ilaq ad yettuzekki. Ṣafi, iden ɛibadatun maliya, tcudd ɣer lmal. Lmal bimafhumihi lɛam. Hiya ɛibadatun iqtiṣadiya, tcudd ɣer tdamsa, ɣer liqtiṣad. Win ay ixedmen ass-agi leḥsab ad yaf lukan imdanen ad ssufɣen akk leɛcur, ad ssufɣen akk zzakat, ur d-ittɣim ara ugellil. S leḥsab-is, ad izad lxir, ad iɛum lxir. Lukan yakk wigad i ilaq ad ɛecren, ad ɛecren, ad ssufɣen leɛcur, d lmuḥal ad d-iqqim ugellil di ddunit, ad sɛun yakk. S acu ara ɛacen? S acu ara ɛacen? Ccṛeɛ yeḍmen-asen tamɛict-nsen. Walit kan di surat Ttawba, laya 60, ibder-d Ṛebbi tmanya leṣnaf. إنما الصدقات للفقراء, llan lfuqara, llan lmasakin, lmasakin tafeḍ yiwen d axeddam, d axeddam ur iqḍiɛ ara iman-is. Yesɛa dderya, yesɛa imuḍan, yesɛa ameṣruf. Ɣas yesɛa la paie, Mačči lmeɛna-is win ixeddmen yesɛa la paie, dɣa ur yesɛi ara lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. Innama myezwaren lɣaci. Llan wigad yesɛan ṭṭlaba, lɣarimin, ṭṭlaba. Ṭṭlaba-agi tewɛer. Ad tafeḍ yesɛa ṭṭlaba, d lmuḥal akk ad tt-ixelleṣ netta akk. S la paie-ines, lḥayat-is akk ad ixeddem. Ṣafi, ilaq ad s-nekkes ṭṭlaba-nni. Ṭṭlaba d adrar, ẓẓay. Yella kadalika ibn ssabil, ɣas ad yili yiwen d amerkanti i tmurt-is. Walakin ṭṭef-it-id lḥal i tmurt-nneɣ, d amsebrid. I tmurt-is d amerkanti. Dagi ulac, iqqim en panne. Amek ad s-txedmeḍ? Yesɛa lḥeqq di leɛcur. Subḥan Allah, amek zzakat ttdawint ulawen. Amek zzakat neɣ leɛcur ttakent lḥurma i umdan. Tesɛiḍ lḥurma-inek, i tmurt-ik d amerkanti, yeṭṭef-ik lḥal anda nniḍen, dayen. Ruḥen-ak, neɣ teẓram ddunit n wass-a, kulci mumkin. Ccreɛ yefka-yak lḥurma, yefka-yak lhiba. Ur yettwakkas ara fell-ak sser. Ad tawiḍ lḥeqq-ik di leɛcur. Ad sen-tiniḍ nekkini d amerkanti. D amerkanti i tmurt-ik, dagi la. Dagi aql-ak ur tesɛiḍ ara. Aql-ak en panne. Ccreɛ atan yid-k. Yefka-yak lḥurma. Yefka-yak sser. Ur yettwakkas ara fell-ak sser. Yerna tawiḍ lḥeqq-ik, ah? Mačči lmeɛna-is c'est une faveur. C'est pas une faveur, c'est un droit. D lḥeqq-ik. والذين في أموالهم حق. Lidalik, حق معلوم. Ifellaḥen-nneɣ zik qqaren semma-s lḥeqq n Rebbi. Cfiɣ jeddi fell-as yeɛfu Rebbi, mi nesserwet akkenni. Alors, mbeɛd, walaɣ ticekkarin qqiment akka weḥd-sent. Lukan ad nessawaḍ s axxam nneɛma. Tacekkart-nni teqqar tagi lḥeqq n Rebbi. Isem-is lḥeqq n Rebbi. Deg yiḍ-agi ad taweḍ ɣer bab-is. Niveau, ifellaḥen n zik, muqel kan niveau-nsen. Zzakat ilaq ad twexxer. Ki qqar leɛcur-agi, ticekkarin-agi, ama d timẓin, ama d irden, d lḥeqq n Rebbi, d lḥeqq ugellil, ilaq ad taweḍ deg yiḍ-agi. Ur tettnusi ara même pas, ad taweḍ. Mi nfuk akk, mbeɛd zzwayel ad refdent lxir-nni, ad truḥ nneɛma ɣer lfuqara walmasakin. Bac ad d-iniɣ belli ifellaḥen n zik, iwelleh-iten Rebbi, ifka-asen Rebbi ṣṣwab, ssufuɣen leɛcur, ttɛecciren. Ṣafi, nemsefham ay atmaten, belli zzakat-agi عبادة مالية وعبادة اقتصادية, tesɛa lɛalaqa ɣer tdamsa, l'économie n tmurt, وعبادة اجتماعية. Meɛna tekcem di lmujtamaɛ, tettrigli les problèmes, lmacakil. Win akken yesɛan ṭṭlaba, win akken ur nesɛi ara ad yebnu axxam, win akken ur yesɛi ara amek ara iɛic, win akken ssebba d lmizirya, llant lmacakil deg uxxam. Aṭas i yesɛan lmacakil deg uxxam, timeqqranin ssebba d llaẓ, ssebba d ulac, d lqella. Ṣafi ma usan-d inselmen ad ɛeccren, uf, ad yertaḥ bnadem-nni. Ṣafi tettrigli même tilufa n lmujtamaɛ. Wa nekcem di ttafaṣil nniḍen ɣer zdat, ncallah, amek même zzakat izmer ad tili, nnaṣib si zzakat ad iruḥ ɣer listitmar, ɣer les investissements, ad d-yas yiwen d igellil. Walakin yesɛa le savoir-faire, yesɛa le savoir, yesɛa tamusni. Ad yawi adrim si zzakat, ad ixdem un projet, ad yerbeḥ. Ad yuɣal netta ad ittzekki, netta ad ittɛeccir. Aṭas n temsal i yellan. Tella temsalt nniḍen, ad tettdawi même ulawen. Xaṭer ur tettut ara ay atmaten. Bnadem d bnadem. Ma yella bnadem d igellil, yettwali imerkantiyen ɣeflen fell-as, ad ten-yekreh. Mi iwala amerkanti, ya Laṭif. Ma iɛedda-d s ukaṭkaṭ, acu-t ukaṭkaṭ-agi, kada, ad t-iḥsed. Balak ad s-issirem ayen icemten, semḥet-iyi. Walakin ma yella amerkanti-nni ur ittu ara igellil, yettɛawan-it, dɣa ul-is ad yertaḥ. Ad s-yini, ad k-ibarek Rebbi, ad k-yernu Rebbi, ad k-yefk Rebbi lbaraka di tezmert-ik, di rrezq-ik. Ad yuɣal lfaqir-nni ur ikerreh ara amerkanti. Ṣafi, zzakat aṭas deg-s n wawal. Tettrigli même tanefsit. Tezzizdig ulawen. Qqaren Leqbayel zik, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Kul ḥaǧa deg umkan-is. Idan, d ayen imi Ṛebbi yefka-yas azal i zzakat, ibder-itt-id am akka d-nenna, 27 merra nettat d tẓallit, akken i ddukulent. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tagi muqaddima, tura nekcem di cerḥ l-abyat i d-inna l'imam Ibn Ɛacir fi matnihi, رحمه الله. Ad nebdu si lbeyt 183. Yenna-d: فرضت الزكاة فيما يرتسم، يعني فيما يكتب من قبل الناظم. Yezwar-d kan, yenna-d belli zzakat-agi d lferḍ. Ṭebɛen, ayen ad necreḥ tura d asefru, wagi d asefru. Isem-is lmetn. Yakk timsal n ccreɛ, yewwi-tent-id d asefru, bac ad issehel bnadem ad tent-iɣer u ad tent-yefhem. Tagi nehder-d fell-as acḥal iberdan, u tagi طبيعة المتون. فرضت الزكاة فيما يرتسم. Beɛd acu d-yenna? عين وحب وثمار ونعم. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, llan tlata, yeɛni, ssufuɣen. D acu-tent awɛiyat zzakat? Imma lɛayn, lɛayn-agi ad yili d ddheb, d lfeṭṭa, d sselɛa, ɛuruḍ ttijara akken ma llant, lmaɛadin i yettilin ddaw tmurt, yakk. Ki yiwen n wawal yessimplifyi-d kullec. Yenna-d lɛayn, wagi d lmeqsud. Mačči alma d-yini ddheb d lfeṭṭa, idrimen, mbeɛd ad ikcem devise, ad ikcem, anda yekfu. Yiwen n wawal yenna-d kullec. U nenna-d belli lmutun, c'est des conclusions, neɣ des résumés, xulaṣat, la crème. Ad k-d-yefk la crème. Am akken kent-d-nniɣ yiwen wass, bac ad d-tawiḍ, matalan, akaju n ččina, xaṭi, ad d-tawiḍ jus. Yeɛni taqerɛet n jus, muxtaṣer. Wigad-agi muɛtaṣarat, muxtaṣarat. D acu? وحب وثمار, meɛna dagi yeqsed lḥerth. Lḥerth, ama d lḥubub, akken ma llant, lɣellat, ila axiri. Tigi s ttafaṣil ستأتي. Tura tigi d lmuqeddimat kan di labyat-agi timezwura, mbeɛd ad nefk ttafaṣil. ونعم, d acu yeqsed dagi الأنعام? Illa lbaqar, izgaren ukada. Illa lmal, ixerfiyen ukada. Lmal, illa libil. Libil, meɛna d ileɣman. Am daɣ mkul yiwen daɣ s ttafaṣil-ines, ad d-asent mbeɛd. Acḥal, mačči mi tesɛiḍ 10 ileɣman, acḥal ileɣman i ilaq ad tesɛuḍ bac ad tɛecreḍ? Acḥal n lmal? Ima tesɛiḍ 20 ixerfiyen, ur tesɛiḍ ara zzakat. Ima tesɛiḍ 25, ur tesɛiḍ ara zzakat. Ma tefkiḍ ṣṣadaqa. Subḥan Allah, Ṛebbi ad d-yefk aṭas, u ad d-issuter cwiṭ kan. Ama deg idrimen, ama di ddheb, ama di lfeṭṭa, ama deg ileɣman, ama deg izgaren, ama deg ixerfiyen, di kullec. Yettak-d aṭas, issuter-d kan cwiṭ i lfuqara akked wigad akk i yestahlen. Subḥan Allah. Ṣafi, dagi ibda-aɣ-d awɛiyat zzakat. Lbeyt-agi amezwaru, lbeyt raqem 183. 184 acu d-yenna? في العين والأنعام حقت كل عام. Ayɣer sen-d-iɛawed? Bac ad ɣ-d-yini ayen yeɛnan leɛyan, ma d ddheb, ma d lfeṭṭa, ma d idrimen, wigad-agi mkul ɛam. Mačči aseggas-a, matalan, yefka-ak-d Ṛebbi aseggas iɛeddan 500 melyun. Yewweḍ-d waggur-agi, Ṣafar, zekki. Ssufeɣ 500, qis n 500 melyun. 500 millions fois 2,5%. Tagi d ربع العشر. Mbeɛd ssmana neɣ aggur, yefka-ak-d Ṛebbi 5 imelyaren. Ur tezki ara. Amek ad d-tiniḍ amek 500 melyun zekkaɣ 5 imelyaren? Ma yefka-ak-d 50 melyar ur tzekki ara walu, duru wala. Amek imala? Yenna-d: حقت كل عام. Alamma d qabel. Mačči mi d-kecmen idrimen ad tɛecreḍ, xaṭi. Ayen k-id-ikecmen, merḥba, lɛeslama. U yezmer ad kecmen 5 imelyaren, wa txedmeḍ des affaires, wa taɣeḍ le terrain, wa taɣeḍ, mi d-yiweḍ qabel, ad tezkiḍ kan f 500 milyun iɛeddan. Imelyaren-nni kecmen d ayen nniḍen. D acu, tagi mbeɛd ad neḥwiǧ balak aṭablu neɣ bac ad nessefhem timsal-agi, bac ur tettili ara leɣlaḍ. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli, imi d-yenna في العين والأنعام, yenna-d حقت كل عام. Deg wayen yeɛnan izgaren, lmal, tesɛiḍ 200 ixerfiyen. Yezzi-d fell-asen useggas, zekki-ten. Mbeɛd aggur neɣ cehrayen, ifka-k-d Ṛebbi 400 ixerfiyen, ur tzekki ara walu. Alamma d-izzi fell-asen useggas. وكذلك ma d ileɣman, وكذلك ma d izgaren إلى آخره. وكذلك ma d ddheb, ma d lfeṭṭa, ma d idrimen, kul, kul. Ccarikat, tesɛiḍ ccarikat tessekcam imelyaren, normal, di ɛin Ṛebbi. Ɛass kan aggur-nni-inek. Aggur-nni-inek ɛass-it. Mi d-izzi fell-as useggas, deg waggur-nni-inek, fteḥ les comptes. Wali acḥal tesɛiḍ. Ama di leqjer, ama di lkufr, ama di lbanka, ama akk ayen tesɛiḍ. Xdem total, ssufeɣ fell-as leɛcur. Même les dettes, dduyun, ma tettalaseḍ, les dettes llan sin leṣnaf. Ɣadi ttuǧǧar ḥefḍen-aɣ akk, ṣḥab tiḥuna, yeɛni. Ttuǧǧar. Llan ṣḥab tiḥuna, tikwal ma nruḥ ad s-nefk lfetwa, yeɛni, u ḍhar tikwal عندك ما تضحك, yeɛni. Ixdem akk ṛṛas n les dettes, ṭṭlaba. Akini, wigad-agi, acḥal-agi, wa ɛamayen, wa rebɛa, wa 10, wa. Ur jamais ixelleṣ les dettes-ines. Mi d-yewweḍ ad yeqḍu, ad d-iceggeɛ aqcic, mbeɛd d amarki, marki, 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 marki. Mbeɛd qqareɣ-asen, obligé ilaq ad txedmeḍ leṣnaf. Yella yiwen n ṣṣenf n wigad umi tettalaseḍ, ttxelliṣen. Wigad-agi ḥseb-iten di lǧib-ik, ɣur-k i llan. Xaṭer wigad-agi sɛan à jour, ttxelliṣen. Kini kul aggur ad k-xellṣeɣ. Wigad-agi ḥseb am akken ɣur-k i llan. Ma tesɛiḍ 300 melyun ɣer wigad-agi, ḥseb-itent-id. Tufiḍ di lkufr-inek 700 melyun, rnu ugad tettalaseḍ 300 melyun, ṣafi, zekki f umelyar. Yella ṣṣinf wayeḍ, wigad i treḍleḍ, ur d-rrin ara, wa ɣur-s ɛamayen, wa rebɛa, wa 10, wa 12, wa. Wigad-agi ur ten-ttɛeccir ara. Melmi ad ten-tɛeccreḍ? Melmi k-d-kecmen ad ten-tɛeccreḍ yiwen n ubrid kan. Ma yerḍel yiwen fell-ak 100 melyun, 7 snin-agi iɛeddan, ur k-ixelleṣ ara. Aseggas-a yewwi-tent-id. Ur ttraǧu ara aggur-nni-inek mi d-yezzi, xaṭi. Melmi d-kecment 100 millions, ur tzekki ara ɣef 7 snin, xaṭi. Lukan tzekkiḍ ɣef 7 snin, meɛna 2,5% fois 7. Ṣafi, acḥal tuɣal akkenni? 14, ruḥ. Ad tessufɣeḍ waḥed 15% neɣ plus. Xaṭi. Ccreɛ ḥnin. Qel-k amek ḥnin. Ak-iqqar ur ttɛeccir ara 100 melyun sebɛa tikkal. Xaṭi. Ɛecr-itt kan yiwet n tikkelt. Mi d-kecmen kan, ṣafi, 1 million de dinars fois 2,5%, ṣafi ad tessufɣeḍ 25 000 dinars. Meɛna tessufɣeḍ 2 imelyunen d nnefṣ. مرة واحدة. Tagi d nniɛma. Tella nniɛma nniḍen. Yalla, gma-tneɣ, keččini tesɛiḍ ccarika meqqret, Allah ibarek. U ccarika-agi-inek, tesɛiḍ lbaṭimat, tesɛiḍ kada, ccarika meqqret. Tesɛiḍ ikamyunen, 10 ikamyunen, tesɛiḍ les ordinateurs, tesɛiḍ ṭumubilat, service, tesɛiḍ kullec. Mbeɛd, lukan nqeyyem akk ccarika-inek, الأصول الثابتة, ama d lbenyan, ama d ikamyunen, ama ad naf waḥed 14 melyar. Walakin ccarika-agi tessekcem-d kan amelyar. Ad tezkiḍ kan amelyar, d aya. 14 melyar duru ur tzekkiḍ ara. Waḍa amek k-iɛawen ccreɛ? Ur k-iqqar ara mkul seggas ad texdem l'estimation, yeɛni, i wayen, la, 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 la. Tigad-nni ffɣent. Balak ad uɣaleɣ ɣer temsalt-agi mbeɛd di lxatima, ad kemmleɣ di ccerḥ. Yenna-d: في العين والأنعام حقت كل عام. Walakin, yenna-d: يكمل والحب بالإفراك يرام. Walakin ma yella d wiyaḍ, timar-nni d lḥerṣ, winna عند الحصاد. عند الحصاد, melmi d-ikcem lxir, suffeɣ. Mačči alma d-yezzi useggas. Wa dagi ɛla balak tella tmurt i d-yettaken lɣella acḥal n tikkal? Yezmer ad tefk rebɛa tikkal. Mačči ad tɛecreḍ kan merra deg useggas, xaṭi. Melmi d-iffeɣ rrezq, ass-nni ɛeccer. Serreḥ, Rebbi ad d-iserreḥ. Qqaren zik: a Rebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Mačči akkagi, mbeɛd akkagi ad icedd, xaṭi, lli-s. Hata. Illa. Mbeɛd, والتمر والزبيب بالطيب وفي. Ubeɛdin ذي الزيت من زيته والحب يفي. Lmeɛna-is: ما له زيت. Ayen illan yesɛa zzayt. Dagi, النصاب يقدر حبا ويخرج زيتا سائلا. Tesɛiḍ setta iqenṭaren n zzit, setta iqenṭaren neɣ sebɛa iqenṭaren uzemmur, ad tessufɣeḍ leɛcur. Ad tessufɣeḍ zzit, ktil-it d azemmur, ɛcer-it d zzit. Tamsalt-agi ad nuɣal ɣur-s, yerna lḥemdullah, taqrib nekcem swaswa di ccetwa, ṣafi ad yili ttfaṣil sya ɣer dders wayeḍ, ncallah. Lmeɛna-is, ktil-it, tufiḍ sebɛa iqenṭaren, setta iqenṭaren d asawen, lmeɛna-is tesɛiḍ nniṣab. Ṣafi, ilaq ad tɛecreḍ. Mi acu tɛecreḍ? Tɛecreḍ zzit. Aqenṭar n uzemmur, acḥal i d-issuffuɣ litrat n zzit? Ça dépend. Ça dépend. Awalen, ça dépend d imukan. Si 12, 15, 17, 20, mxalafen imukan, ifellaḥen ẓran. Akini, matalan, azemmur n Larebɛa umi zzin ṣṣwar, issuffuɣ-d kada. Wigad-agi isem-is Bni Dwala, At Buyeḥya, issuffuɣ-d kada wa kada. Lǧiha-agi Ibeḥriyen, Tigzirt, Aẓeffun, issuffuɣ-d kada. Lǧiha-agi n Buzgan, issuffuɣ-d kada. Ila axiri. U daɣ, yemxalaf uzemmur amezwaru d uzemmur aneggaru. Azemmur-nni amezwaru n ccetwa akked uzemmur-nni aneggaru. Yakk ttafaṣil-agi nehder fell-asent mbeɛd. Lmuhim, d wagi d lmeɛna-is. Ma yella d ayen yeɛnan wayeḍ, yeɛni, di lḥubub, dinna تخرج الزكاة, yeɛni, من عينه وجنسه. Tigad-agi ad d-asent daɣ ttafaṣil. Mbeɛd acu d-yenna Ibn Ɛacir di lbeyt raqem 186: وهي في الثمار والحب العشر. Yeɛni, di ttimar, di lḥubub kamel, lɛucur. D timẓin, d irden, lɛucur. Après, yeɛni, tis 10. Lɛucur, tis 10. أو نصفه إن آلة السقي يجر. Lmeɛna-is, ma yella yusa-d rrezq-agi bla sseqyi, bla ma yessexdem lmateryal, bla ma yessexdem itrakturen, bla ma yessexdem isem-is, bla ma yeswi-t s tmacinin, bla kan akka s lehwa igenni n Rebbi subḥanahu. Dinna ad yessufeɣ lɛucur, lɛucur. 1 ɛla 10. I ma yella yeswi-t, yeṭṭef-as ixeddamen, iɛetteb-it, l'engrais, yexdem-as akk lecɣal-nni, ṣafi, iṣerref fell-as. نصف العشر. Ad yuɣal 5%. Muqel kan tura ɣer ccṛeɛ amek yeɛni fessus. Mi fukkeɣ kan, بعد نفتح باب الأسئلة إن شاء الله. نعم، سي الحاج، معليش، يا أخي، خدم faveur. يعني، الشركة، يعني، ما تفلس. Ata kan nehder fell-as. Mi fukkeɣ kan, ncallah. Tura aql-aɣ di وهي في الثمار والحب العشر. Nemsefham? Walakin أو نصفه إن آلة السقي يجر. Ma yella rrezq-nni iɛetteb fell-as, iswi-t s itrakturen, iswa-t s itiyuten, yessexdem ixeddamen, ukada, ccṛeɛ yessexfef fell-as. Amek i yessexfef fell-as? Badal annahu ad issufeɣ lɛucur, ad issufeɣ نصف العشور, yeɛni 5%, 5%. Tura ad nuɣal mbeɛd acu d-yenna di lbayt raqem 187: خمسة أوسق. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-k: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. الحديث خرجه، متفق عليه، خرجه الإمامان البخاري ومسلم. خمسة أوسق, yeɛni lḥadit-agi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yewwi-t-id di lbidaya n lbayt 187. خمسة أوسق, xaṭer lwisq deg-s 60 ṣaɛ, والصاع deg-s 4 أمداد, tigi akk d tiqdimin akk. وكل المد acḥal i yesɛa? Yesɛa, يساوي تقريبا 2.176 kilogram. Ẓran, lkil-nni n zik akked lkil n tura yemxalaf. Smeḥt-iyi tura di zzman tura, lukan s-tiniḍ i yiwen meẓẓi, efk-iyi-d lgelba neɣ aqerwi, lmusṭalaḥat-agi ur ten-yessin ara. Tura leḥḥun kan s kilu. Amud, neqqar amud, بارك الله فيك. Ṣafi, tigad-agi d tiqdimin. Mi nexdem-asent la mise à jour, tella la mise à jour, bac ad nẓer tura, mi ddheb d lfeṭṭa, ddheb s ddinar, lfeṭṭa s ddirhem. Lfeṭṭa s ddirhem. Ṣafi, dagi tura خمسة أوسق. Maɛnetha, mi ten-tḥesbeḍ seg wigad n tura, أكثر من ست قناطر. أكثر من ست قناطر. Ila tefṣil, 652 neɣ 612, ila tefṣil, tagi mbeɛd ad nehder fell-as. Mačči ass-agi, acu ɣ-ihemmen kan dagi belli Ibn Ɛacer, رحمه الله, yebder-d acu d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم di lḥadit i d-issufeɣ, neɣ i d-issaweḍ l'imam Lbuxari akked l'imam Muslim, imi d-yenna: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة, yeɛni zakat. Lmeɛna-is mačči mi tesɛiḍ kan rrezq ad tzekkiḍ, la, wina ṣṣadaqa, ṣeddeq bila ḥudud, akken tebɣiḍ, walakin ma yella d zzakat leɛcur, ilaq ad yesɛu nniṣab, wagi d nniṣab-ines. Yenna-d: خمسة أوسق نصاب فيهما، نصاب فيهما. Yeɛni f acu? Ama f lḥubub, ama f thimar, ama ila axiri. D timẓin, d irden, d azemmur. خمسة. Mbeɛd yenna-d: في فضة قل 200 درهما. Mubacaratan, yekcem-aɣ di lfeṭṭa. Lfeṭṭa, yenna-d 100 درهم. 200 درهم. Yeɛni 200 درهم. Tura kif ɣ-d-yenna 200 درهم, والنبي صلى الله عليه وسلم di lḥadit i d-issufeɣ l'imam Malik في موطئه, ihḍer-d akka, yenna-d: ma d lfeṭṭa 200 درهم, ma d ddheb 20 dinar. Axaṭer s wigad i yessexdamen zik, ddheb 20 dinar, tura nẓer l'équivalent-ines di zzman-nneɣ tura, ma d lfeṭṭa 200 درهم. S igramen 595 gram. 995 gram. Ilaq bnadem, ama d argaz ama d tameṭṭut. 500. Ilaq ad yesɛu 595 gram n lfeṭṭa, d wagi d nniṣab. Ma yesɛa 590 gram n lfeṭṭa, ulac leɛcur. Walit kan. Mi tura, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d 200 درهم. 200 درهم. U di matn Ibn Ɛacer yenna-d 200 درهم. Ata, yenna-d 200 درهما. Muqel kan, خمسة أوسق نصاب فيهما. Mbeɛd, في فضة قل 200 درهما. 200 درهم. Nemsefham belli 595 gram. 2.975. Yeɛni mi teṭṭfeḍ tapyast teswa, cḥal lqima-is? 2,975 grammes fois 200, ad d-teffeɣ 595 grammes. Vérifiez kan. Swaswa. Allah ibarek. Ṣafi, akka. Wagi ayen yeɛnan lfeṭṭa. Ṣafi, lukan s-tiniḍ i yiwen, nniṣab lfeṭṭa 200 dirham. Ur iẓer. Ilaq ad s-tiniḍ s igramen. Nekkni tura nxeddem s igramen. Akka? di timẓin n yirden s lkilu, dagi di ddheb d lfeṭṭa nxeddem s ugram. Ṣafi, 595 gram, ansi ɣ-d-usant, ضربنا 2.975 مضروبة في 200 يساوي 595 غراما من الفضة، وهذا هو نصابها. Wagi nniṣab. Walakin Ibn Ɛacir, ur ɣ-tt-id-yefka s igramen. Yefka-yaɣ-tt-id akken i tt-id-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: قل 200 درهما. Mbeɛd lbeyt aneggaru, lbeyt 188: 20 دينارا نصاب في الذهب، وربع العشر فيهما وجب. Yiwet-nni di sin. وربع العشر فيهما وجب. Lmeɛna-is, yehder-aɣ-d dagi acḥal niṣab ddheb. Niṣab ddheb 20 دينار. Xaṭer lweqt-nni, Nnbi عليه الصلاة والسلام كان يتعامل بالدينار والدرهم. وطبعا الأمر-agi مأخوذ من الفرس والروم. Bac ad nefhem gar tacciwen belli العلاقة بين الحضارات هي علاقة الأخذ والعطاء، mačči d lɛib. Mačči d lɛib ad nawi s la civilisation n wiyaḍ yiwet lḥaǧa i ɣ-inefɛen nekni. Am akken nitni refden fell-aneɣ, ad nerfed fell-asen عادي. بكل بساطة، ulac deg-s. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام، di lḥadit الذي خرجه الإمام مالك في موطئه، yenna-d 20 دينار, ddheb s 20 dinar. Walakin s 20 dinar, ur yefhim ara. Mi acḥal n ddheb i ilaq bac ad yesɛu nniṣab? 85, 85 ɣram. Win yesɛan 85 gram من الذهب, wa d-izzi fell-as useggas, ad issufeɣ 2.5%. Walakin amek i ɣ-d-yiwi 85? Swaswa. أحسنت، 10 على 10. 4,25 fois 20 égale 85 grammes. 4.25 مضروبة في 20 دينار ذهبي يساوي، يعني بالميزان الحالي، 85 غراما ذهبيا. Win yesɛan 85 ɣram n ddheb, ad issufeɣ zzakat ma yezzi-d fell-as useggas. Mbeɛd عليه القياس. Kul yiwen amek, wa s ddinar, wa s ddular, wa s l'euro, kul yiwen amek ad issufeɣ zzakat-ines ma yesɛa nniṣab. D acu d lmizan? La référence, d acu d lmizan? D ddheb. Akka, lidak nekni kul seggas tettbeddil miqdar الزكاة. فيه تفاصيل متعلقة بالعملات، العملات سنذكرها في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. إلى هنا ينتهي حديثي إليكم اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.